Y si ta bon, nos tur cu ta biba riba pida baranca aki mester por tin un pensioen. Pensioen Funds Tourism Sector Aruba, PFTSA, ta encarga pa duna e servicio den sector di turismo y asina e trahadornan por tin un pensioen. Pa e motibo aki mes tur aña, e PFTSA ta organisa nan Asamblea General. Pa tin un pensioen ta importante. Pension Fund Tourism Sector Aruba ta un di e compania di pensioen cu ta hopi habri cu nan clientenan. Y esaki ta importante. E asamblea aki, segun e statutonan, nos tin cu haci, nos tin cu duna cuenta na nos miembronan, un biaha pa aña. Nos ta duna cuenta di nos cifranan anual, nos maneho, nos vision. Y tambe nos ta haya oportunidad di interact cu nos miembronan y wak kico nan deseonan tambe ta pa wak si nos tambe por introduci esakinan den nos pensioenplan. E ta hopi importante pa nos miembronan por asisti. Nos ta pidi tambe encarecidamente di e doñonan di trabou, si nan tambe por coopera pa laga nan empleadonan asisti na asamblea aki, paso e ta nan pensioenplan. Mester sa kico kico ta spera bo mañan. Tin hopi misconception di kico bo pensioen ta. Hopi hende ta pensa cu nan ta haya hopi mas di locual e realidad ta cu nan a spaar. Dus e asamblea aki ta hopi importante paso nos actuaris tambe ta bini di Corsou, Sr. Lawrence Kaysen, cual tambe ta bay in mas in details riba e pensioenplan di nos. Pension Fund Tourism Sector Aruba ta creciendo constantemente stabil y esaki no ta di preocupa. Pero informacion cu cada doño di pensioen mester haya ta importante tambe. Nos ta crece constantemente stabil, nos tin 700 y pico polisa extra, pero kico ta pasa den sector turismo, tin un turnover mas grandi mes di empleado, dus bo tin 700 y pico ta 30, 700 y pico ta sali, dus dado momento bo bottom line no ta dje grandi ei. Dus e constant cambio di empleadonan na companianan ta hasi cu bo no ta keda cu e montante cu a drenta, dus e parti activo ta crece mas tiki, paso door e turnover di empleadonan. E por a muda di un hotel pa un otro, e por a muda di hotel pa un otro compania cu no ta afilia cu nos, pero su fondonan cu el a contribui tur e tempo ta keda cu nos. Awor, kico ta pasa cu ne ora? E no por sigui si bay un otro compania, e no ta sigui ora, e no por sigui? Lamentablemente no, nos tin cu atene nos mes na locual ley ta prescribi. Nos companianan cu por afilia cu nos ta volgens e ISIC di CBS. Anto, e compania mester ta den sector turistico, sino bo no por join. Y individualmente tampoco. E asamblea ta organisa specialmente pa duna informacion pa ta habri cu nan clientenan. Lo tambe tin un team cu lo atende tur esnan presente. Mi kier invita pueblo en general, especialmente nos participantenan den sector turismo, nos, di nos pensioenplan. Mi kier invita tur nos participantenan pa atende nos Asamblea General, cual ta otro siman, dia 23 di juni, pa 3 or di atardi na Hilton. E ta den sala A, Hilton ta ex Radisson Hotel. Nos ta spera di tin tur nos miembronan presente. Companianan tambe cu no ta afilia cu nos tambe ta bon bini. Dus ta dia 23, 3 or di atardi na Hilton. Pa ATV Canal G5, ami ta Rebecca Santos do Nascimento. Invitacion ta keda pa tur esnan cu tin un fondo di pensioen cu Pensioen Fund Tourism Sector Aruba pa ta presente, pero tambe si tin compania den sector turistico cu ta interesa, tambe ta bon bini pa scucha y intercambia di informacion.